الجمعة، أي هذا صلاة الجمعة والجماعة. Dhinèng ka'dinto bab ajellasaghina sholat Jumat bân sholat jamaah. Dhinèng ka'dinto kitab ajellasaghina bab sholat Jumat bân sholat jamaah. Samangkèn ajellassaghi sholat Jumat. Sholat Jumat, anapa ma' èkoca' sholat Jumat? Èngghi ka'dinto. سميت باسم اليوم الذي تقام فيه. وسمي اليوم بيوم الجمعة لما جمع فيه من الخيرات وزيادة البركات، وكان يسمى في الجاهلية يوم العروبة. Arapa ma' èkoca' sholat Jumat? Karna neng arè nèka bâdâ pan-saponapan parkara sè akompol, yakni akompola kabhâghusân, akompola kabherkadhân, bân akompola parkara-parkara bhâghus sè laèn. Dhâddhi, paham, ghi? Arapa ma' pas èkoca' arè Jumat? Karna neng arè nèka akompola bânnya'-bânnya' kabhâghusân, akompola kabherkadhân. Arè Jumat nèka merupakan sayyidul ayyam. والجمعة, dhinèng sholat Jumat, فرض عين, panèka fardhu ain. على كل مسلم, atas sabbhân-sabbhân orèng Islam lakè'. على كل مسلم, atas sabbhân-sabbhân orèng Islam, ذكر, sè lakè'. Hokomma sholat Jumat nèka bagi rèng lakè' wajib. Bagi salaènna orèng lakè' ta' wajib. Hokomma sholat Jumat bagi orèng Islam sè ampon memenuhi syarat nèka hokomma wajib. Sombher Jumat èngghi ka'dinto, فرضت صلاة الجمعة بمكة ليلة الإسراء والمعراج مع صلاة الخميس. Sholat Jumat nèka èwâjibaghi sareng Ghustè Allah neng kottha Mekkah, neng malemma Isra Mi'raj. Èwâjibaghi abhârengan kalabân èwâjibâghina sholat sè lèma' waktu. Dhâddhi, sholat Jumat nèka diwajibkan bersamaan kalabân kawâjibânna sholat sè lèma waktu. Neng kota Mekkah ditetapkan neng malem Jumat, ditetapkan neng malem Isra bân Mi'raj. Tapè, walaupun seperti itu, Rasulullah ta' ngalaksana'aghi sholat Jumat neng kota Mekkah, ta' makompol orèng Islam neng kota Mekkah untuk ngalaksana'aghi sholat Jumat karena li khasyatil a'da, tako' ka moso-moso. Karena di waktu itu orèng Islam ghi' ta' kowat. Paham, ghi? Neng kota Mekkah dhibi' Rasulullah ta' pernah ngalaksana'aghi sholat Jumat. Paham, ghi? Wa awwalu man jama'a al-muslimina wa shallaha fil Madinah qabla al-hijrah As'ad bin Zurarah. Pertamana orèng sè ngompollaghi jamaah untuk melaksanakan sholat Jumat neng kota Madinah, è sabellunna Rasulullah hijrah dâri kota ka Mekkah, dâri kota Madinah ka Mekkah, dâri kota Mekkah ka Madinah, èngghi ka'dinto orèng sè anyama atau sahabat sè anyama As'ad bin Zurarah. Paham, ya? Neng kota Madinah, orèng pertama sè ngalaksana'aghi sholat Jumat sabellunna hijrana Rasulullah dâri Mekkah ka Madinah, èngghi ka'dinto As'ad bin Zurarah. Catet nèka. Setelah hijrah, setelah hijrah Rasulullah, pertamana orèng sè ngalaksana'aghi sholat Jumat èngghi ka'dinto Rasulullah dhibi'. Paham, ghi? Samangkèn faidana. Napa faidana sholat Jumat? Faidana sholat Jumat èngghi ka'dinto merupakan pertama, ijtima'ul muslimina marratan kulla asbu'in. Usbu'. Pertama, hikmatun masyru'iyah èngghi ka'dinto. Hikmah daripada sholat Jumat èngghi ka'dinto akompola orèng Islam neng setiap mingguna sèttong kalè pertemuan. Rahmatan wa ulfatan wa hubba, atau hubbun. Sebagai napa? Sebagai rasa kasih sayang, sebagai rasa cinta, sebagai ulfah, sebagai napa? Rasa kasih lembut dâ' ka sesama muslim. Arapa Islam nèka bisa kokoh, bisa kuat, bisa kompak? Karena rahasia dhibi', neng sabbhân satu minggu diwajibkan untuk melaksanakan sholat Jumat bagi sè lakè', nèka sebagai rahmat. Marè asholat Jumat biasanya kan saling atemmo, saling asalaman, saling kenal, sèttong muslim ka muslim laènna. Ngghi. Bân sebagai ajang taqarrub ilallah wa taqarrub bainan nas. Salèng semma'an antara manossa sèttong bân manossa laèn, salèng semma'an manossa dâ' ka Ghustè Allah. Nèka faèdana sholat Jumat. Wa fihi ta'aruf. Lah, neng sholat Jumat nèka sè ta' kennal bisa kennal. Si B, ternyata si B bâdâ kennal ka A. Ternyata sè asal ta' kennal ka D bisa kennal sebab Jumat. Sè asal ta' kennal ka tatangghâna sebab ngalaksana'aghi sholat Jumat, maka salèng kennal. Saterrossa faèdana èngghi ka'dinto ketika ngalaksana'aghi sholat Jumat, maka otomatis orèng ghellâ' ngèdingngaghi dâ' ka mau'izah, mau'izana khatib. Dengan cara seperti itu, keimanan ghulâ bân sampèyan bisa atamba. Bân sabâb ngalaksana'aghi sholat Jumat, keimanan ghulâ sakè'-lakè'èn atamba anyar. Setiap minggu, keimanan sampèyan èanyarè lèbât apol-kompol ngalaksana'aghi sholat Jumat. Setiap minggu, ghulâ bân sampèyan nyar-nganyarè èlmo, nyar-nganyarè keimanan. Alhamdulillah, tiap hari samangkèn, ghi. Lah, enga' samangkèn ka'dinto, ngajhi kètab, mudzakarah kètab merupakan majlis Rasulullah. Èlmo nèka sè èwarissaghi Rasulullah. Èlmo nèka sè èwarissaghi sareng Rasulullah. Dhâddhi, sapa orèng sè ta' endâ' ka warisanna Rasulullah, berarti orèng nèka maso' orèng sè rogi. Jumat nèka samangkèn abahas tentang tahdzir. Napa tahdzir nèka? Cella. التحذير من ترك صلاة الجمعة على من توافرت فيه الشروط. Orèng mon atèngghâl sholat, orèng nèka ècella, ètahdzir. Tahdzir nèka cella'an bân ancaman bagi orèng sè atèngghâl sholat, mon orèng nèka pon memenuhi syarat. فائدة: الجمعة بدل الظهر، فتأخذ نفس سنة الظهر، تصلي أربع ركعات. لحديث ابن مسعود رضي الله تعالى، كان يصلي قبل الجمعة أربعا وبعدها أربعا. رواه الترمذي. Sholat Jumat nèka merupakan ghântè daripada zuhur. Maka ketika posisinya sebagai badalul zuhri, berarti di situ mengandung sholat qobliyah bân ba'diyah. È ka'dimma dalilla? Dalilla èngghi ka'dinto hadis Ibnu Mas'ud. Dâ'remma hadisnya, كان يصلي قبل الجمعة أربعا وبعدها أربعا. Rasulullah ka'dinto asholat qobliyatal Jum'at empa' raka'at, وبعد الجمعة أربعا. Ngalaksana'aghi ba'diyah sholat Jumat empa' raka'at, empa' raka'at. Nèka kan banyak dipertanyakan. Bâdâ ba'diyah napa sobung, Ustaz? Bâdâ. Bâdâ qobliyah napa sobung, Ustaz? Bâdâ. Paham, ghi? Samangkèn maso' ka syurutu wujubi sholatil Jum'at. Syarat kawâjibhânna ngalaksana'aghi sholat Jum'at, pertama, kodhu Islam. Mon orèng kafir, ta' wajib. Paham? Mangkana mon orèng kafir ta' sholat Jum'at, jhâ' cella. Karena memang ta' wajib, syarat ngalaksana'aghi nèka kodhu Islam. Berarti mon atèngghâl sholat Jum'at, hokomma dhusa. Jhân ri'-bâri'in mon ngalaksana'aghi sholat, mon atèngghâl sholat, kèng karna jahat bân amdan, kèng karna sombong bân sengaja, maka nyamana ètolès è attassa labâng-labângnga naraka. Fulan bin Fulan, Sera bin Sera. Wajib maso' naraka. Tapè sabhâligghâ, mon sè ri'-bâri'in èjellassaghi, orèng ngalaksana'aghi sholat neng bâktona, maka orèng nèka bhâkal maso' sowarghâ tanpa hisab. Tanpa hisab. Paham? Kèngèng nèka, ghâbây catetan bi' sampèyan nèka. Hukum sholat Jumat seperti itu juga. Nah, sè pertama, kodhu Islam. Dzakarin sè lakè'. Sè nomer dua, èngghi ka'dinto kodhu lakè'. Mon syarat wajib ngalaksana'aghi sholat Jum'at nèka kodhu orèng lakè', fala tajibu ala unsa au khunsa. Tapè wa tasihhu sholatul jum'ati minhuma. Rèng lakè' nèka hokomma wajib, orèng binè' ta' wajib. Ta' wajib. Urutan hokomma nga' nèka. Mon pas ghulâ ngalaksana'aghi sholat, Ustaz, sholat Jum'at, nè' binè' nèka, ta' napa. Hokomma sah. Ta' wajib aghântè'è sholat dhuhur. Atau ta' wajib ngalaksana'aghi sholat dhuhur mon la marè ngalakonè sholat Jum'at. Paham? Ini kan sebagai pertanyaan. Jadi, hokomma sah dengan catatan, mon neng kitab-kitab, jemaah, nèka bahas tentang jemaah. Jemaah bagi rèng binè' neng masjid, hokomma ollè bagi orèng binè', sè penting mon andi' lakè' ijin ka lakè'na. Paham? Mon jomblo, ijin ka bapa' atau ka embu'na, ka ajnabina. Paham? Nèka bagi rèng binè'. Pas lo' raddhin. Ta' andi' dzu jamilah. Neng kitab ya ana kasan. Bi ghairi dzu jamilah, dzi jamilatin. Paraban sè ta' raddhin. Oh, raddhin, Ustaz. Iyâ, bongko'on, illadda rèng binè' sè narèk syahwat ta' ollè. Hokomma haram. Mangkana, bagi rèng towa, sholat jemaah rèng binè' sè towa neng masjid nèka hokomma ollè, ta' napa. Sè penting ngangghuy angghuyan sè bâ'-jhubâ' ca' kasarè nèka. Paham? Poko'en sè ta' narèk syahwat. Sè kèrana rèng lakè' ta' lebura. Tapè kan samangkèn tabâli', kan? Ka masjid, jungkètan dina. Berarti sè masalah hokomma napa sampèyan sè masalah? Sè masalah sampèyan. Bânnè èlarang, ghi. Diperbolehkan dengan catatan seperti itu, mon sè paraban ta' raddhin ollè izin dâri lakèna, mon sè towa, kabbhi harus ngangghuy parkara sè ta' bisa narèk syahwat dâ' ka ajnabi. Paham? Karena mon sampèyan raddhin, kè' lakè ta' fokus sesuatu. Paham? Mon sampèyan raddhin, mangkat ka masjid, narèk syahwat hokomma haram. Sè koca' syahwat kowa sesuatu sè narèk nafsu. Mon timbul fitnah, ta'? Mon bâdâ rèng binè', pas karo aghighi dâ' masjid. Otabâ rèng binè' ajema'ah, pas karo arassa senneng kè' lakè' nyarèng ghâllu. Atau rèng lakè' bisa ta' fokus, bisa ngarasana ka sè binè'. Lebih baik mendingan nèka prakteknya jhâ' mangkat. Nèka konsep hokomma. Oke, sopajâ onèng antara sè wajib bân sè ta' wajib. Paham? Abâli ka sè adâ', rèng lakè' ngalaksana'aghi sholat Jum'at, mon memenuhi syarat, hokomma wajib. Wajib, bagi rèng binè' ta' wajib, tapè hokomma sah ngalaksana'aghi sholat Jum'at, bân ta' osa sholat duhur. Sholat duhur. Paham, ghi? Jadi di sini ta' ollè penat, kena. Akadhi di sini kan ada yang menganjurkan, silahkan toro', tapi sampèyan harus onèng èlmona, ghi. Samangkèn kan la onèng èlmona. Dâ' remma rèng binè' sholat Jum'at. Tapè bagi orèng awam. Ghulâ mencatat yang bagi orèng awam. Ilmu ini harus dijelaskan supaya ta' dhâddhi fitnah. Oke. Arapa mè' dhâddhi fitnah? Karena hukumnya tidak dijelaskan secara detail. Detail. Paham? Lah, samangkèn mon la onèng hokomma, sampèyan ta' ollè fanatik. Sampèyan korang jhâu ngopèna asina. Mon ka bârâ' sakalè, amaèn, Pa', pakajâwâ'ân. Bâdâ sè sholat Jum'at. Kaulâ nèka lambâ' neng Makassar, sudah terbiasa ngatèla' rèng binè' sholat Jum'at, tapè attas. Lantai atas. Ta' polong ghi' laghi. Nga' nèka. Jadi, baru dekat toh. Bâdâ sè nganjurraghi, ya biasa saja, saya tak fanatik. Paham? Èngghi sampèyan mangkat ongghu, tapè dengan catatan ghi' buru, ya ta' mangkat arapa, jhâ' ghighiri. Paham? Berarti mon sampèyan ngajhâk sambi aghighir, sambi nyella orèng sè èajhâk. Ini sè bhender Rasulullah. Rasulullah ngajhâk ngangghuy liyu'allimaha dinaha, untuk molang aghâmana. Ngajhâk nèka karna Ghustè Allah, karna imaratuddin, dhi'-ngodhi aghâma. Bânnè kèng karna tandhâna mon orèng ngajhâk kèng karna Ghustè Allah, dâ' nèka. Ghi' kaulâ bherri' pangomoman lagghu' ngajhi. Sampèyan mangkadhâ mongghu, ya ta' mangkadhâ mongghu. Ghi' mon bisa mongghu mangkadhâ. Paham? Ya, lagghu' bâdâ ngajhi, mongghu. Tadâ' ngajhi, silahkan. Sè penting saya melaksanakan apa yang menjadi adat, menjadi kebiasaan tang ghuru, menjadi tarekat tang ghuru. Ghuru kaulâ nèka andi' kebiasaan, dâ' nèka kèna. Andi' kebiasaan, mon molè, Cong, kakè mosollana ngajhâr, atau madrasana ngajhâr, mon ta' bisa ngajhâr, ngajhi. Mon ta' bisa ngajhi, ngajhâr. Ta' bisa keduanya, jhâ' molè dâri pondhukna, berarti kaghighi' goblok. Mon tadâ' sè ngajhi, abâli ka pondhuk. Jhâ' neng-neng po'-compo'. Orèng mondhuk nèka biasa terasingkan, kan. Uzzabah nèka, jomblo nèka pon biasa. Karena istighal bil ilmi. Paham, ghi? Orèng mondhuk nèka terasa asing, molè, nga' kèng ta' ètatangghâ, tapè kennal mowa padâ mowa. Nah, nèka. Itu adatta orèng-orèng lambâ'. Imam Syafi'i bahkan motor sowarghâ dhâbuna. Ghi ibu pasrah nga' nèka. Ghuru kaulâ nga' nèka jhughân bi' ibun soro jhâ' molè karna parappa'na ibun songkan, palèman. Terro nyambu, bi' embu nèka lana'-lana', ko' ta' terro nga' bapa'an, bapa'an wa' karo nga' ta' ngajhâr. Molè, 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 abâli, bâli ka pondhuk, abâli. Mon engko' sakè' atabâ matè, jhâ' sampè' molè, jhâ' sampè' boyong, mon kakè ta' taker alèm. Dhâbuna ibu. Mangkat abâli sampè' molè polè. Ternyata alhamdulillah ghi' katemmo polè. Ghi' paghi' nèka mon istighal bil ilmi. Jadi istighal bil ilmi nèka harus banyak nanggung konsekuensi. Salah sèttongnga konsekuensi sè palèng nyata èngghi ka'dinto apèsa bân sakanca'an, apèsa bân rèng towa, apèsa bân tarètan bân tatangghâ. Sè nomer duwâ' biyasana nèka. Ya, uzzabah nèka. Jomblo jhâ' abit. Kita apa? Karena nikmat kan. Kadhibi' nèka nikmat. Asli lagi. Ta' banyak waktu untuk èbuwâng untuk main-mainan. Kaulâ bân sampèyan alhamdulillah è pondhuk. Nga' samangkèn bisa ngajhi. Sè laèn ngajhi napa enten? Kebanyakan dari mereka tèdung mon nga' mangkèn. Maka itu harus disyukuri. Syukur ya bisa. Santrè nèko biyasana pon napa, ghi? Menjadi cacian pon biyasa. Sahabat Abdullah bin Abbas nèka pernah adhâbu, "Dzalaltu thaliban, fa azzaztu mathluban." Ko' ghi' bâkto nyantrè ko' winasa, dihinakan sehina-hinanya. Dhâbuna sahabat Abdullah bin Abbas kena. Kan napa? Ya, saya dianggap katro, dianggap kampungan. Ko' ghi' bâkto mondhuk la karè ngajhi. Dan itu saya rasakan sendiri, kena. Direndahkan sama sekali orèng-orèng itu. Berarti mon la direndahkan, maso' ka dhâbuna sahabat Abdullah bin Abbas. Tapè, sè kèngaè sèttong, "Fa azzaztu mathluban." Ketika sèngko' nyarè èlmo, saya dimuliakan semulia. Paham? Pon hinaan, cacian, nèka pon biyasa sebagai batu loncatan menuju derajat sè tèngghi. Bân sèttong, kena kaulâ pessen ka sampèyan, ghi. Jhâ' sampè' andi' cita-cita terro molja'aghi bi' orèng. Malè ta' tama' kamolja'an sampèyan. Maksudnya dâremma? Umpama sampèyan ta' èhormatè bi' orèng laèn, biyasa bhâi. Sampèyan pagghun odi', pagghun adhâ'âr, pagghun tennang, kan? Nah, nèka paham? Jhâ' andi' cita-cita terro molja'aghi bi' orèng. Maka hiduplah sederhana. Sesederhana mungkin. Mon bisa sesoghi mungkin, kan, ternyata. Dan wajib bagi orèng andi' èlmo, orèng paham èlmo, waliyan. Apa tujuanna? Li'alla yakuna, li'alla yudhilla, supaya ta' dihinakan. Paham? Sè ngakan soghi, sè rendha atè, bânnè rendha diri. Nah, nèka. Pessenna ghulâ nga' nèka jhâ' sampè' sampèyan andi' cita-cita terro molja'aghi bi' orèng, tako' tama' kamolja'an, tako' ghilâ hormat. Mon sampèyan ghilâ hormat, bâdâ santrèna dhibi', molaè dâri pondhuk laèn ta' asalaman, sampèyan sakè' atè, tako' nga' nèka, sènga'. Paham? Molaè ta' asalaman, sampè' sakè' atè. Panyakèt ghuru nèka, mon sakè' atè, èfèka jhubâ' ka santrèna. Mon sakè' atèyan ghuru nèka, bâlâddhâ ka santrèna. Nèserrè santrèna nèka. Upama sampèyan dhâddhi ustad, jhâ' budiyâ, atau ustadzah, jhâ' sampè' ghilâ hormat, jhâ' sampè' tama' hormat. Kawâjibhânna santrè nèka memang hormat. Tapè untuk ghuru, jhâ' ghilâ hormat. Kawâjibhânna ghuru nèka menyayangi dengan cara ngajhâr bân aberri' dhâng-ondhâng. Paham? Tapè pessen ghulâ kènè', jhâ' sampè' ghilâ hormat. Abâli polè, syarat wajib ngalaksana'aghi sholat Jumat èngghi ka'dinto kodhu Islam, kodhu lakè', kodhu mardhika. Berarti mon syarat sè nomer tello' nèka kodhu mardhika, bagi budak nèka ta' wajib, ta'? Karena dia andi' kawâjibhân akhidmah dâ' ka sayyid. Paham? Samangkèn budak la tadâ'. Hadirin. Syarat sè nomer empa' èngghi ka'dinto kodhu hadir. Kodhu, artèna hadir kowa kodhu ako bengko. Maka dâri ka'dinto, orèng aparjhâlânan ta' wajib ngalaksana'aghi sholat. Nyaman orèng parjhâlânan nè. Bânnè nyaman, karena dulu itu perjalanan nèka musyaqqat, berrâ' ajhâlân. Ghulâ nèka pon onèng masyaqqaddhâ parjhâlânan. Bayangkan dâri Jhâbâ Tengnga ka Madhurâ. Itu saya tempuh dalam masa 4 hari 4 malam. Sekali lagi. Bon, mellas untuk ro jhâlân nèka. Mellas. Mon parlo atangis ya, teng mata nèka. Bayangkan, ghân Gresik nèka pèssè nèng sakadhâ' bukanè nèka. Ghân Gresik. Ghi' parjhâlânan pèssè saparo. Tapè kan anapa Allah mellas ketika dâpa' ka pom bensin? Bâdâ orèng Madhurâ. Entar ziarah Wali Songo, èberri' 50.000. Alhamdulillah, dâpa' ka Sorbhâjâ. 50.000 nèka, ghi' atokara dâ' ro jhâlân. Arapa? Emosi naè', pèssè la tadâ', pelka' kabbhi bâdâ. Èngghi ampon la, parjhâlânan nèka mellas. Sampè' atokar maupun biyasa. Aslinya bânnè atokar karena nasè', atokar karena ghunjloghân. Karena kebiasaan pon di pondokan ghunjloghân. Jhâ' rèng mon pondhuk nèka pondhuk ghulâ, tao nèng pondhuk ghulâ. Ghunjloghân nèka pon makanan sehari-hari. Asakola, ayo, jlog bi' ghuru mon ta' tao maca. Goblok kèya cahiki. Goblok na'-kana' rè. Kètab 4 taon nèka tèdung, kètab 4 taon. Ghâbây, ghâbây, ghâbây napa? En-maènan, enga' HP. Tèdungnga kètab, odi' mella' kètab, semuanya serba kètab. Tapè goblok, ta' lebbi sama. Aku kètab ghi' sè amakna, ghi' kok alhamdulillah di ghulâ sobung ghi. Nèka wala patut disyukuri. Karena tradisi sarana ya, tadâ' makna. Aro, ta' ollè mungkin otaknya ghi' mampu, ta' ollè mana. Ngene kayak gue. Dhâddhi mon maca kètab kaadâ' èpamajjeng, maca kètab kaadâ'. Dhâddhi sambi ghunjlok. Musyawarah apaan polè sampè' dâpa' ka tamatan, amèdi. Sampè' dâpa' ka tamatan. Pèso antar ka kala'tan. Biyasa kèna. Ongghuwân. Ghulâ ta' ngomong. Mudzakarah akadhi khitabiyah jhâ' kantowa. Sajân sara polè. Sampè' èancan mowa nèka, tapè ta' èpamperrè, palèng. Serru, kan. Muhafadzah, kapan polè gojlogan. Sampè' mon kètab nèka, na' toman sè kènè', nèka èbâli'. 10 kalè sè pangadhep ka mowa. Bayangkan sè duwâ' sajjhâm atau 2 jhâm, 2 jhâm. Èbâli' rèya. Patangè kènè' kan. Dhâddhi mon Alfiyah, Ka', sala kareng ngalotho ongghu di luar kepala. Iyâ bâdâ sè di luar kepala, kèng ta' maso', bâdâ. Kèng sè ta' apal sakalè bâdâ. Bânnè pas sakabbhiyânna apal. Kènè'-kènè'. Jadi, bahan gojlokan itu dibuat tradisi supaya mon molè ka romana, ègojlok ka masyarakat biasa. Paham? Jadi, karena gojlokan sebenarnya adalah sampèyan ketika molè ngadhebbhi orèng kampong. Sampèyan ini la biasa karena di pondhuk la biasa. Dihinakan la biasa di pondhuk ini. Ta' ghâmpang sakè' atè. Mangkana ketika molè, tata. Mon ta' biasa ègojlok di pondhuk, molè ka kampong ghâmpang sakè' atè. Emosian, paham? Jadi, enga' nèka, pon. Jadi, biasakan diri ketika bâdâ è pondhuk, ajhâr mellas, ajhâr nahan diri, paham? Sèng patabâli', kabânnya'an trè-santrè kapan molè, ta' endâ' alako, ditanya'aghi apa? Ajhâr muru'ah. Muru'ah itu menempatkan sesuatu pada tempatnya. Mon sampèyan bâdâ è compo', sampèyan budak bagi rèng towana, ketika sampèyan bâdâ è pondhuk, sampèyan budak bagi ghuruna. Paham? Syarat sè nomer empa' èngghi ka'dinto harus hadir. Dhâddhi, orèng ka parjhâlânan ta' wajib ngalakè salat Jum'. Orèng musafir nèka ta' wajib apasa kana' mon musafir. Ta' wajib asholat Jum'at. Paham, ngghi? Bila udzrin syar'iyyin. Sè nomer lèma', syarat bila udzrin syar'iyyin. Tanpa udzur syar'iyyin sè bângsa syara', contona akadhi kal maradi, akadhi sakè', wal mathari bân ojhân. Sè koca' bila udzrin, mon sampèyan tadâ' alangan mangkat ka masjid ngalaksana'aghi salat Jumat, hokomma wajib. Mon bâdâ udzur akadhi sakè', upama sampèyan sakè' panas, mangkat ka masjid pas bisa matè dhâggi', nèka èkoca' udzur, pon. Paham? Upama sampèyan sakè', mangkat ka masjid, sampèyan bisa lumpuh, jhâ' mangkat, kenapa? Udzur nyamana. Paham? Contona akadhi polè mator, ojhân. Ojhân nèka dhâddhi udzur Jumat. Dhâddhi bâgi kèla, kèya, no. Umpama nèka ghi. Salat Jumat kita dilaksanakan, ojhân tho'-otho'an. Kadar ojhân nèka napa? Bilâ beccè' kalambhi, ya ta' wajib ngalaksana'aghi salat Jumat. Karena bâdâ Mon bâdâ pajung, ta'? Aobâ, hokom bâdâ pajung, hokom wajib polè. Paham? Dhâddhi, tradisi nèka harus dipraktekkan. Malè ta' fanatik. Paham? Sekali-kali kan aja, paham, kebiasaan. Kawan, aja lah paham itu. Ya Allah, majhâr ta' terang sekali. Ini kalakoanna parah nih. Ingat nèka. Dhâddhi, umpama sampèyan terro ta' mangkadhâ, niyaddhi, "Ya Allah, dân kaulâ niyat ngamallaghi ilmu, li sakalè," paham? Karena ilmu nèka ta' cekka' mon ta' èamallaghi, kan? Paham? Kaulâ parjhâlânan rè' bârâmma hari kedua nèka. Ta' toman kaulâ nèka mokka karena parjhâlânan. Cuma satu kali itu. Seumur hidup. Dhâddhi, neng Tuban nèka pon kaulâ la ta' kowat. Oh, ta' kabbhi bâdâ kan è bis. Kaulâ pon parjhâlânan 3 arè 3 malem. Sèyang, malem nèka ngebis terros. Alhamdulillah, kowat jasad fisiknya kowat. Alhamdulillah. Ya, kaulâ mokka. Ya, kèng orèng paham. Kaulâ nèka parjhâlânan. Ya, sedih. Dhâddhi kèng kaulâ ngargaè. Ta' roko' ya adâ', ya ta' ngopi, kèng la ngènom, kaulâ nèka ngènom aèng. Dâpa' ka tu, dâpa' ka bungor, tek-ngetek. Tek ngènom polè, roko' polè. Karena dârâmma ayat Al-Qur'an. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Mon sakè', mon parjhâlânan, ta' wajib. Wajib apa? Nyampornaaghi neng hari-hari laèn. Harus praktek, kena. Jhâ', yâ niyat enga' ghellâ'. Sakali-kali jhâ' li-bâli. Sakali-kali, kè' lakèna kan. Ojo to-oto'an, la seneng sampèyan. Yâ, adu'a, maksud, ya Allah, maksud ta' mari ojo. Mon bâdâ odur, ta'? Ta' wajib. Parjhâlânan, ta'? Wajib. Tapè parjhâlânan èbahas nèka. Èbahas, èpadetail marèn, kena. Sè penting jhâ' odur. ومن شروط الجمعة, bân panèka tettep dhâri satengnga bânnya'-bânnya' syarat sholat Jumat. الخطبتان, dhinèng khotbah duwâ'. وأركانهما, dhinèng bânnya'-bânnya' rukonna khotbah duwâ', حمد الله, panèka mojhi Ghustè Allah Ta'ala, halè maha luhur pasèra Ghustè Allah. والصلاة, bân maca shalawat, على النبي, atas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. والوصية, bân awasiyat, بالتقوى, kalabân taqwa. وقراءة آية, bân maca ayat, من القرآن, dhâri Al-Qur'an. Maca ayat في إحداهما, è dâlem sala sèttongnga khotbah duwâ'. والدعاء, bân adu'a untuk sèra, للمؤمنين, untuk bânnya'-bânnya' orèng mukmin. في الأخير, è dâlem khotbah sè terakhir. Tèngkana متطهرا, halè orèng sè soccè. مستور العورة, tor orèng sè ètotobhi aurat. ويجب, bân wajib ponapa الجلوس, toju', بينهما, è dâlem antarana khotbah duwâ'. فوق طمأنينة, attas tuma'nina. فوق طمأنينة الصلاة, attas tuma'nina salat. والموالاة, bân wajib dhuli-dhuli. Samangkèn abahas tentang syarat wajibbhâ Jum'at. Artèna fardhona sholat Jum'at, nèka ghi. Ketika melaksanakan sholat Jum'at, nèka bâdâ kawâjibhân-kawâjibhân. Sè partama, sabellunna asholat nèka maca khutbah duwâ'. Mon asholat Jum'at ta' ngangghuy khutbah duwâ', maka Jum'addhâ ta' essa. وأركانهما, partama rukunna khutbah jiyâ, èngghi ka'dinto kodhu mojhi dâ' ka Ghustè Allah. Contona, enga', Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan kama amar. Bisa kan mojhi dâ' ka Ghustè Allah. Syarat sè pertama, rukunna khutbah duwâ', pertama kodhu mojhi ka Ghustè Allah. Ghustè Allah. Mon akhotbah ta' mojhi karena ta' mojhi dâ' ka Ghustè Allah, maka khotbahna batal, otomatis Jum'addhâ batal. Batal. Nah, Jum'at. Langsung ke hadirin sekalian. Tadâ' Jum'at, tadâ' khotbah, tadâ' napa, tadâ' mojhi dâ' ka Ghustè. Hadirin sekalian, mari kita mengikuti sholat Jumat dengan khusyuk. Tadâ' mojhi dâ' ka Ghustè Allah. Ta' sah khotbah nangèng. Paham, ngghi? Wa lafdzul hamdi muta'ayyanun lil ittiba'. Lafadhâ mojhi dâ' ka Ghustè Allah nèka muta'ayyan, ditentukan. Paham? Karena napa tojjhuna untuk anut ka Kanjeng Nabi. Alhamdulillah, nang tolèsan-tolèsan kassa' pon ittiba' ka Rasulullah. Sè nomer 2, as-shalatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maca shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Akhotbah ta' maca shalawat, hokomma khotbahna batal. Syahadat tadâ' shalawat, tasyahud akhir tadâ' shalawat, shalawat batal. Anèka tadâ' syahadat. Ta' sah. Nèkana ta' sah. Dhâddhi syahadat nèka penting. Maca shalawat nèka penting. Paham, ngghi? Syarat sè nomer 2, kodhu maca shalawat neng sala sèttongnga khotbah duwâ'. Paham, Farhan? Wa lafdhus sholati muta'ayyan lil ittiba'. Shalawat nèka bacana tartanto karena untuk anut Rasulullah. Sè nomer 3, wal wasiyatu bit taqwa. Ketika akhotbah, syaratda atau rukunna sè nomer 3 kodhu awasiat taqwa. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ibadallah, ittaqullah. Sè koca' tako', ngalaksana'aghi parèntana Ghustè Allah, ngajhâuwi laranganna Ghustè. Paham? Zahra paham? Khotbah tanpa awasiat tako' dâ' ka Ghustè Allah, hokomma khotbana batal. Ketika khotbana batal, sholat Jumat batal. Mon awasiat sè laèn, ittaqullah. Hadirin sidang Jumat yang kami muliakan, marilah kita meninggalkan pacaran. Marilah kita meninggalkan wasiat. Bâsa. Sè penting bagian dari wasiat takwa, maka hokomma sah. Paham, ya? Ta' harus baku, ittaqullah. Tapè sè lebbi bhâghus langsung ceplos, ittaqullah. Meninggalkan pacaran nèka sebagian ngalaksana'aghi napa sè èlarang Ghustè Allah. Paham, ya? Sè bhâghus nèka ittaqullah haqqa tuqatih, kan bâdâ masdar nèka. Masdar nèka untuk pokok. Haqqa tuqatih kalabân sah bhender-bhender tako'. Maksudnya nèka, bâdâ orèng sampèyan tetep taqwallah, tadâ' orèng tetep taqwallah. Akadhi ri'-bâri'na konsep ihsan, wa'bud ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. Nyembâ sampèyan seakan-akan nèngalè Ghustè Allah. Mon sampèyan ta' bisa nèngalè Ghustè Allah, sampèyan harus yakin jhâ' bahwasanya Allah nèngalè sampèyan. Bahas takwa nèka, bhender ghulâ ta' patek lagi. Kita ini sama-sama pendosa, sama-sama miskin di hadapan Ghustè Allah, sama-sama ina di hadapan Ghustè Allah, ngghi. Ghulâ nèka Bân sampèyan fakir, fakir pangaporana Ghustè Allah. Mata nèka kotor bhender, ngatèla' maksiat, èyangghuy ta' ghenna, soko nèka èyangghuy ta' ghenna, farji bân dhâkar nèka èyangghuy ta' ghenna. Sebenarnya tabu' èyessè'è bi' parkara haram, lèsan iyâ polè dikebbhâi kalabân kagorohan, iyâ polè kalabân arasanan, iyâ polè kalabân ghibah, iyâ polè kalabân penyakit-penyakit hati. Paham, ghi? Sè èkoca' marèna Jumat, kaimanan atamba atau nyar-nganyar kaimanan enga' nèka paham ketika khatib maca khotbah ka'dissa'. Paham? Salah sèttongnga syarat rukunna khotbah èngghi ka'dinto bil lughatil arabiyyah. Èngghi. Pertama, nganggo bhâsa Arab, lamon khatib alim, jellassaghi nè' sakonè'. Paham? Alhamdulillah, dan kaulâ pon melaksanakan nèka karena kewajiban, kan? Supaya atamba, mè' ta' karo ollè apol-kompol ketika Jumat. Tapè pon pola kompol nèka bhâghus, makè la ta' paham, ngèdingngaghi khotbah, ghi. Ros-loros, biyasana noro' wong kampong, ghi, ta' napa maklum nèka. Karena memang tradisinya. Lah, tradisinya mon pas acara masa bid'ah, neng khotbah, dhâddhi rasan. Maka tugas kita sepinter mungkin untuk menghadapi kebudayaan. Di dakwah nèka bâdâ dakwah sir, bâdâ dakwah jahar. Paham, ghi? Ta' ollè, Pak, langsung pabiyar sakalèyan. Nah, kala' ghi mè' sakonè'. Kita itu odi' untuk mencerdaskan kehidupan bangsa. Mon akhotbah sè ngèdingngaghi ta' paham, sè maca ta' paham, apa yang kita peroleh? Satu sisi. Tapè pagghun bâdâ sè kaollè, karena sisi laèn, apol-kompol, silaturahmi. Itu kan bagus. Taqarrub ilallah areng-bareng, paham, ghi? Paham? Wal wasiyatu bit taqwa, rukunna khotbah nèka awasiat taqwa. Mon ro' lowar Madhurâ kèna nèka biyasana terjemah, èceramaè kènè' sakonè', kènè' sakonè', tello' sadhâjâ. Supaya napa? Kaimanan kaulâ bân sampèyan atamba. Karena memang itu tujuan kita, nambâ bân nyar-nganyar kaiman. Pertanyaan kaulâ. Mon mangkat Jumat kaimanan ta' atamba pas karo hasud, bâ' wajib? Tetap wajib. Tapi butuh dipertanyakan, è dâlem malaksanakan salat Jumat karena Allah engghun napa enten? Pertanyaan kaulâ, ketika ngajhi nèka atamba napa enten èlmo? Otomatis atamba èlmo, ghi. Paham? Otomatis atamba, tapè bâ' ollè taufik dâri Ghustè Allah. Bâ' atamba kaimanan nèka. Bâ' peka ka ghuruna, bâ' peka ka aghâma, bâ' cemburu ketika Islam dihinakan. Paham? Dan itu yang saya butuhkan. Dhâddhi ghirah nèka bhuto, èlmo nèka bhuto. Bâdâ ghirah, bâdâ kasemangatan, tapè ta' andi' èlmo, nèka potensi besar untuk menyesatkan manusia. Itu semangat-semangat, mayu sakola, mayu ko sè ngajhâr. Tapè ta' andi' èlmo, ta' bisa maca kitab. Ini potensi besar untuk menyesatkan umat, untuk menyesatkan masyarakat, untuk menyesatkan manusia. Bâdâ èlmo, sampèyan pènter, alèm, tapè ta' andi' ghirah. Tapè ta' andi' semangat. Nèka aghâma ta' bhâkal jhâlân nèka. Paham? Aghâma nèka èjâgâ bân Ghustè Allah, ta' kèra èlang. Tapè untuk melaksanakan aghâma nèka bhuto orèng-orèng sè berilmu dan bhuto orèng-orèng sè andi' ghirah. Paham? Jhâ' ngèdingngaghi oca'an tatangghâ, jhâ' ngèdingngaghi oca'an sèra. Toro' ghurun sampèyan, Pak. Ghulâ ghu' noro' ghurun ghulâ, ghurun ghulâ, ghurun ghulâ, nèka. Bahkan Abuya Said Muhammad Alawi nèka pernah menyampaikan dalam satu forum, "Sampaikanlah ilmu walaupun kamu tidak diterima." Paham? Sopajâ ollè noro' Rasulullah. Mon è tempat jhâ' ollè noro' Rasulullah, maka bhâkal noronnaghi keturunan-keturunan sè cinta ka Rasulullah, sè meneruskan perjuangan Rasulullah. Paham? Alhamdulillah, riwayat mbah-mbah ghulâ nèka andi' nèka. Alhamdulillah. Termasuk sampèyan nèka pastè bâdâ tas-atas sè cinta ka èlmo, sè cinta ka ulama. Mon sampèyan rèng towana mbah-mbahna ta' cinta ka ulama, sampèyan ta' mungkin toju' neng majelis èlmo semakin. Paham? Ta' mungkin sampèyan seneng ulama. Mangkana rèng towa nèka bhuto du'a. Lebbi rèng towa binè' bhuto nangès malem kana. Sè nyaman. Maka sebisa mungkin bagi kè'-lakè'è nèka andi' binè sè bisa membanggakan ka binèna, bisa membanggakan ka ana'. Kè'-lakè'. Nè'-binè' sebegitu juga harus dâremma upayanya untuk ollè lakè sè bisa adidik ka sampèyan, sè bisa ngèbâ ka sowarghâ. Paham? Malarat nga' nèka. Sè paham nga' nèka coma orèng-orèng ngajhi kitab, ngajhi ilmu. Paham? Harus bâdâ sè bimbing. Dan itu butuh dijelaskan. Oke, arapa orèng-orèng mè' sembrono ngajhâlânnaghi kaodi'ânna? Ya, karena ta' onèng ilmu. Pa-apa mon ta' onèng ilmuna? Salbut. Sampèyan asepèdaan, ta' onèng ngerem, ta' onèng mon gas malolo. Ta' onèng jhâ' tikungan, ta' onèng jhâ' ron-toronan. Gas terros. Tabârâ' ka bhunten. Enga' nèka. Bhutona ilmu bân ghiro. Enga' nèka. Tako' ngegas tadâ' aturanna kana. Ngegas terros, iyâ nyungsep. Tadâ' ilmuna, enga' nèka. Tadâ' ilmuna, iyâ pokok la ngegas. Tadâ' ghiro nga' ghi' buru ngegas bhândhu. Salbut kèya odi' ghi. Alhasil, rukunna khotbah èngghi ka'dinto bâdâ sè anyama wasiyat bitaqwallah. Paham? Wa qira'atu ayatin minal Qur'an. Salah sèttongnga rukunna khotbah harus maca sebagian dari ayat Al-Qur'an. Al-Qur'an. Min tab'id. Ba'id wa bayyin wa tadhif fil amkina bi min wa qad ta'ti li badil amkina atau ba'id wa bayyin wa tadhif fil amkina bi min wa qad ta'ti li badil azmina. Apa? Apa saja? Mandhâr dhuli apal, mandhâr dhuli paham kabbhi. Amin. Maca Al-Qur'an ollè èbâca neng khotbah pertama, ollè èbâca neng khotbah sè nomer 2. Wa du'a'u lil mu'minin, adu'aaghi orèng. Du'aaghi orèng mukmin. Allahumma qawwil Islam wal muslimina wal muslimat. Atawa ka napa ka Islam? Allahumma ansur ala ikhwaninal muslimin. Kan berdoa. Adu'aaghi orèng kafir. Ta' ollè kana, ngghi, ta' ollè, ngghi. Haram adu'aaghi orèng kafir. Bupa'an kafir, matè kafir, haram adu'aaghi bi' napa. Embu'en kafir, embu'en kafir, maka na' poto sè Islam ta' wajib adu'aaghi, ta' wajib ngèrèm Fatihah. Kan haram kana. Paham, ngghi? Ta' ollè nga' nèka. Ta' ollè adu'aaghi orèng kafir. Adu'aaghi pemerintah, Ustaz. Ya Allah, moga-moga pemerintahan di zaman ini si fulan bin fulan madhâr terros, ta' ollè. Ulama beda pendapat, neng I'anatut Thalibin ka'dissa punya penjelasan. Karena salah sèttongnga hukum haram. Ta' ollè. Ta' ollè adu'aaghi kekuasaan secara khusus. Haram, ngghi. Bâdâ sè coma. Paham? Ta' ollè adu'aaghi pimpinan secara umum. Ya Allah, mandhâr kekuasaan, mandhâr Pak Kalèbun sè hari ini sampai 10 tahun lagi. Ta' ollè nga' nèka. Ka'dinto adu'a secara umum untuk orèng mukmin bân orèng Islam. Polè rukunna khotbah, khotbah tanè èngghi ka'dinto mutatahhiron, orèng sè akhotbah kodhu soccè. Ta' ollè orèng junub akhotbah, ta' ollè orèng ta' andi' wudu, ta' andi' wudu nèka hokomma ta' ollè adu'a, ta' ollè napa? Akhotbah. Wa yajibu masturul aurati. Wajib nutupi aurat. Bagi rèng lakè', khotibah ta' ollè mokka' aurat. Padâ bân solat kana kabukka' aurat ditutup. Wa yajibu al-julus bainahuma fawqa tuma'ninatis shalah. Polè rukunna khotbah nèka wajib toju' antara dua khotbah dulu. Hukum toju' wajib, ta' bisa toju', Ustaz. Ya, belum pokok lagi. Kadar toju' nèka Ghi ka'dinto kadar tuma'ninah sholat. Kadar tuma'ninah sholat, nèka bâdâ dua versi. Pertama, maca subhanallah, tasbih subhanallah, alhamdulillah, wala ila akhirih. Yang kedua, maca qul. Sè terakhir, rukun khutbah, al-muwalah. Al-muwalah, dhuli-dhuli. Dhuli-dhuli ghi, maca khutbah, kemudian kayak lakèan tako' dhâddhi imam atau khotib, wajib dhuli-dhuli. Karena anapa? Sè hadir ka'dissa' berbeda-beda, paham ghi? Bâdâ sè tanè, bâdâ sè pejabat, bâdâ sè ahli agama, bâdâ sè zuhud. Bâdâ sè pejabat enga' sè kaum. Kabhuru kèra ka kantor. Bâdâ sè orèng tanè tho'-otho'an enga' Farhan, la karo mandi la kono, Bang. Ora karo tanè. Bâdâ sè ghunyaè enga' apa, Ma? Ini kan kebutuhanna bhidhâ kabbhi. Maka sunnadda khutbatan nèka khutbah, tapè sè sunnat aslina neng khutbah kedua. Wajib peserta. Muwalah. Paham ya? Jadi, tapè bânnè artèna muwalah kok pas, "Alhamdulillah, alhamdulillah, yang dengan Rasulullah, la syarika lah." Bânnè nga' nèka. Standar kok. Muwalahnya cepet-cepetnya standar. Paham ya? Sunnat-sunnat sebelum mangkat Jumat, Ustaz. Karena ta' jelasake neng ka'dinto. Saya sebutkan saja nih. Sebelum mangkat, at-tatayyub, ngangghuy nyarong. Sebelum mangkat asolat Jumat, mandi, akad sikat. Paham? Paham, ghi? Sebelumnya asolat Jumat, ngangghuy kalambhi sè serba potè. Mon solat Jumat. Tapè mon solat tellasan duwâ', ngangghuy kalambhi sè palèng bagus. Sè palèng wow, gitu. Paham? Anapa? Sopajâ mon tellasan nèka orèng Islam kelihatan gagah. Ètemmo jâ' Islam nangghung, ètemmo jâ' Islam nèka bersatu. Apa faedana solat akalambhiyân potè neng arè Jumat? Karena ngadhep ka Pangèran. Sè nomer duwâ', malè ètemmo jâ' orèng Islam nèka atèna bân pemikirannya ta' kotor. Nèka faedana. Paham, ghi? Jadi, kesimpulannya, salah sèttongnga, mon Jumat, sonnat atè potè, kalambhina potè, sarongnga potè, ghighina potè. Ollè, Ustaz? Iyâ, tergantung. Kalau bisa ya sop sampè' potè, ya potè. Ya, glowing, ngghi. Jhâ' sampè' ta' glowing. Tapè mon tellasan, sonnat sè palèng ganteng. Paham? Kè'-lakè'an wajib at-tatayyub. Sè napa? Om-ro'om. Sonnat rèng lakè' nèka nyaro'om nyerembus. Mau nyara bân ka sè sakalè jhâr kena langsung nyerembus. Sampè' kopèlengan kadhâng. Tenero. Sajân Hajar Aswad. Terros mon binè' sonnat, sè penting abâ'na ngèdhing. Paham? Sè penting abâ'na ngèdhing. Jhâ' sampè' orèng laèn ngèdhing. Abâ'na bân lakèna maksudnya. Paham? Mungkin kan tabâli'. Nè' binè' notorraghi ngangghuy sè nyerembus sè nga' Hajar Aswad. Iyâ, adhu, lenger kabbhi kèra lakèna. Ngghi. Sè palèng penting nga' nèka. Paham? Mangkana sè lebbi penting polè, asè-bersè jasad, kana tandziful jasad, kokona ketthok, mon bâdâ leng-cellengnga, buwâng, jhâ' toro', polè nè' binè' ta' ressè. Paham, ngghi? Nèka, kè'-lakè'an sonnat nyokor bulu. Bulu napa, Ustaz? Iyâ, bulu sè attas. Paham? Bulu sè attas, iyâ, bulu sè bâbâ. Nèka hokom kena. Mon sè bâbâ nèka sonnat lakè' binè' 40 arè. Sonnat buwâng. Bulu kètèk, bulu sè bâbâ nèka sonnat buwâng. Selama 40 arè, ghi. Iyâ, karena napa? Iyâ, la ta' onèng, karena ghâmbhâk, ghi. Samangkèn abahas tentang pas bâdâ pertanyaan. Mon sèttong dhisa nèka ngalaksana'aghi duwâ' sholat Jumat, artèna masjid duwâ'. Bâ' ollè, Ustaz? Ta' ollè. Hokomma ta' ollè. Dengan catatan, sholat Jumat nèka ta' ollè abhârengan bân Jumat sè laèn dâlem sèttong dhisa. Ta' ollè bâdâ sè ngadâ'i. Mon bâdâ sè ngadâ'i, sè jhubudhiyân kassa wajib entar ka masjid Jumat. Sè jhubudhiyân wajib ngalaksana'aghi sholat dhuhur. Paham? Mon umpama bâdâ ondur, Ustaz, masjid sè partama nèka ta' buwâ', maka hokomma ollè ngalaksana'aghi sholat Jumat neng masjid sè laèn. Paham, ghi? Sebenarnya neng takerrep ka'dinto bânnè ghun sanapa nèka, Ustaz? Bânnè ghun lèma'. Wa yajibu. Napa? Èkaènga'è kana? Wa yajibu. Wa syara'itu wujubis sholati sab'atu asya'a. Bâdâ pètto'. Al-Islamu wal bulughu wal aqlu wal dzukuriyatu was sihhatu wal istitanu. Ratu, wal hurriyatu. Al-aqlu wa syaratu wujubi sholatil jum'ati sab'atu asya'a. Al-Islamu wal bulughu wal aqlu wal dzukuriyatu wal hurriyatu was sihhatu wal istitan. Bâdâ pètto' mon neng takerrep. Paham, ghi? Istitan. Mangkèn faidah. Ghi' bhuru mon bâdâ ondur, ya ta' pa-rapa ngalaksana'aghi neng duwâ' masjid atau lebbi neng sèttong dhisa. Sè penting dengan catatan ghi' bhuru. Ta' kabuwâ umpama ghi. Atau bahkan mon neng Kasyifatus Saja èsebbhuttaghi, mon ada, napa? Mon ada semacam semusuhan, semusuh atè kana. Musuh atè, padâ. Ghâbây masjid polè, ngalaksana'aghi sholat. Arapa? Setingkat musuhan sè nèka sè maksud mon sampè' menumpahkan darah. Darah. Iyâ, wajib ngalaksana'aghi sholat Jumat duwâ'. Umpama bhidhâ partai, bhidhâ partai sè A partai P3, sè B partai PDI. So-musowan. Ngadhep dhibi' masih, ya, ta' arapa la. Itu untuk umum, hukum untuk umum. Paham, paham? Untuk umum. Untuk pribadi, ngala' sè kata. Oke. Makanya faidah, yahrumu ala man talzamuhu sholatul jum'ati as-safaru min fajril jum'ati ila sholatil jum'ati illa tayaqqana wusulahu ila mahallin yusalli fihil jum'ah. Orèng sè wajib ngalaksana'aghi sholat Jumat, nèka hokomma aparjhâlânan, hokomma haram. Sè haram nèka, mon la metto pajhâr, ta' ollè sampèyan aparjhâlânan. Paham bâgi kè'-lakè'en? Kecuali sampèyan mangkat sebelumma pajhâr, sebelumma sobbhu la mangkat. Paham? Catatan sè pertama. Sè nomer duwâ', sampèyan ollè aparjhâlânan neng arè Jumat, samarèna pajhâr, marèna sobbhu, dengan catatan neng tengnga jhâlân sampèyan bâdâ sholat, bâdâ masjid sè ngalaksana'aghi sholat Jumat. Paham? Dhâddhi, hokomma bâgi kè'-lakè'en sampon memenuhi syarat, as-sholat, napa aparjhâlânan samarèna mettona pajhâr neng arè Jumat. Ha. Nèka bânnya' ta' onèng, kana. Bânnya' la kor mangkat, ghi, bânnya' la kor ajhâlân. Iyâ, cè' la ta' onèng èlmona. Bâ' dhusa, Ustaz. Iyâ, ta' onèng èlmona, iyâ, ta' dhusa, kana. Kèng mon la bâdâ ngabâlâ ènga' rè apa ghi' èkalakoè dhusa. Paham, ghi? Jhâ' ajhâlânan, ta' bhender ongghu orèng lambâ' nèka, tapè pendekatannya orèng lambâ' nèka unik. Mon malam Jumat atau Jumat